Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añárar koume oinno koumor gín loito sa, nizor koumor gín forai fele. Te one ziyán hoiyó hotá yían bice hoité gele sukor faní aibo, wallahi lazim. Rohingya koum hoóde híbar uggúa rosmi hót loiyóre uggúa elóm accíl. Buijjó né? Rohingya koum Arkanor zominor aijjar koum no. Tarike hoóde ei Rohingya koum Arkanor zominottú fári uthí de uggúa tane thain diya lumiyo. Mok fokko din dase fijúttu aiyóre ítarar cóngi beci ónor zoriya, aró Buddhist hókumot ónor zoriya, ítarar dase mani dobdobi beci ói giyé de. Ar noóile zomine Arkan hoóde yían, Arkan lofzó uddá íba uddá din Islamottú accíl. Buijjó né? Bekkúne zaniba tokriban yad ana táibo. Tar baade uddá Rohingya koume dase nizor koumiyotore basaibálla buli hom se hom nizor Rohingya koumor zibá elóm accíl, ze ók, zendilla ók, Arobi loi ók, hé, Inglicot ók, Urdu loi ók, ze ók, nizor koumiyotor fonná fare zinda rakí no fare. Añí yar age hoiyí de asé, zana onorattú yó táibo, ze koumottú elóm nái, ze koume elóm hárai felaiyé, íbar koumiyot mukammal bábe tobah borbad ói giyé. Aijja zodi koumottú elóm táito, elóm accíl, elóm sára honó din honó uggúa koum hókumot goijjé de endilla ói no fare. Rohingya koume 250 bosór hókumot goijjé de tarike hoóde, hámaha elóm accíl. Urdu tók, Arobi tók, leká eriya, foillé Rohingya zubane di. Hindi tók, ze honó horuf maze óibo, hámaha Rohingya fonná accíl. Accíl de tolla hókumot gorí faijjé de. Hotá buzón né? Tóile yían zodi zinda rakíto, koumiyot no házito. Buijjó né? Koumiyot no házito. Aijja onora hoódde hín torana óite, gana óite, koumor kalcar óite, letun za, suwaka, yankemu, in bekkún ziyata táito, zodi elóm táito buli. Buijjó né? Elóm zodi ziyata rakí faitto buli. Ar istori zini onora fusár gorór, hín leká zuwa sáñte óito, táito. Koume elóm zodi koume yíanore dam dito buli ore. Hé, leká zuwa sáñte honó zinis táile yían zindigi la táke de. Zubane hoilé yían fúrai zagói háwa. Baade honó asé rura hogaira goillé zen yar age Rohingya rura hoi zibá goijjé, Rohingya ritar, ebbe dinnar hotá, añárar zomanar hotá. Ei zinis cobdo zinda gorí raikí no fare. Kiyólla? Íbar leká zuwa nái. Íba bóle uggúa kitabor maze lekkí ore tará istori íba banaiyé. Hé, ze lekkí íte uddá Pakistan zaiyóre mori giyói. Buzón né? Añí loi de Koliman Zeribá loi Saudi Arob maze 1980, 2003 maze beci mehénot goijjí íballa. Rohingya ritar hoóde íba, hé, uggúa filimor cokol maze aníballa. Añárar moti duwa tinna Saudi to sáñt dil. Uggúa kemera, bidiyo kemera kinilde dhoóñr córit zamana maze uwá. Buijjó né? Kemera or dam uddá 8000 tiya. Buijjó né? Uggúa añárare mani uggúa mani film industry dóilla gorí ore. Sasa manale engori gorí dilde. Nakka samma dekí onora, Sudoinnar bilding accíl. Icárar yían tú kena gorí yían maze, Nakkatar bazaror fodin dáttu, Sudoinnar bilding or tole añárattú yían maze yá accíl, studio accíl. Buijjó né? Beci lamba kaháni. Añí loi Kolim bái loi ar uggúa Yakub Azim hoóde, añár uggúa teça asé. Beci kucíc goijjí añára. Hás gorí añí loi Kolim bái loi beci dúra dúri goijjí inor mutallek. Uggúa studio yían bana Rohingya ritaror studio bou hísabe hoóde manúic ore lon no fai. Uggúa lengara moloi bóle, íba bóle ere Saudi Arab accíl, Saudi Arab ottu Pakistan giyé, Pakistan ottu order de mori giyé. Íba loto no fai, Pakistan loi to kontak gorí. Bangladesh gorí, Bangladesh loi kontak gorí sai. No fai. Íba to monot asé, íba lekkíl enkor. Uggúa moloi sáb. Ítara studio zurai dil, era Samot ko de budi na, Samot asé. Buijjó né, dai dhoóñr bekkún accíl. Íba goródde zobán maze. Lekin leká zuwa sáñte no goré de, buzí giyé goi. Añára beci kucíc gorí baade no fari. Buijjó né? Te hotá hoizan saidde bái, bái, ain. Koume zodi koumor elóm zodi zinda rakí faitto, bekkín Rohingyar kule hále istori. Hé, buijjó né, hín kule hále leká zuwa sáñte óito. Ziyán zindigilla, aiyédde nosol nosolla, ekkán zikriyat táito. No fare de kiyólla, nizor koumor elóm hárai felonor zoriya. Buzón né? Yián óilde beci afsusnak hotá bái, buijjó né? Toi onora Zafar Kawalor hín tuwaile faiba né? Edin ne abbare Rohingya ritar goijjé de híbar to hono istori dóra rakí no fari. Muke hoile drama goijjé, man goijjé, furai giyói. Buzón né? Toi hono zodi ehón zomanar fuainde Rohingya ritar hoó de hondilla hoile dehá faijjum na. Istori háttu yad asé. Añí nize saiyí, lekin añáttu yad nai. Leká zuga táito kiyólla, ham óiya táito. Te afsus óilde, añárar koumor elóm accíl, ziyan tarái no fare de yián añárar beci komzuri. Buzón né? Etolla to Rohingyar history yó itara zali gorí farer, giya ókkole, goddar ókkole, háin ókkole, jahait ókkole, Rohingyar history endilla accíl, endilla accíl, en hoi farer. Zodi Rohingyar history zodi Rohingyattu leká zuga táito, Rohingya fonná loi, honíkka buzé no faitto. Buzón, honíkka buzé no faitto bái. Beci afsusnak hotá yián, buijjó né? Allah muúmikká kamiyab gorouk Rohingyare. Muúmikkálla Allah kamiyab gorouk. Bekkúne kucíc goró, hár etebare. Ei báiye zedún hotá hoiyé, gónta, der gónta, 1 gónta, ya 15 minit, 20 minit, hotá iín bekkúne ekkebaré borbad. Hotá yiánor zoriya. Hotá yiánor zoriya, mane yiánoré ar zonoré foóñsai diyó, share goijjó, like goijjó, hoónor zoriya, e duiyór hotá hoónor zoriya, odún hotá hoidé bála hotá híinor uddúa, íba nize bade farak gorí félai dilo. Toi ibá manúic ibá Urdu zubane hotá hoódde, hotá híin insánottu beci zorurot. Beci ókkole beci zorurot híin. Fúniyóre amol goríballa toufik ata gorí dók, lekin ibá ekkán hotá hoiyé ba. Agertte zaiyóre de Rohingyar buwa midiya hoóman, yián ekkán ar zonor hañsé foóñsai diyé. Hé? Bála hotá, yián ar zonor foóñsai diyó, en hoó no foré to. Yián hoó no foré to. Bála hotá iín oneggúne zará fúniyóre gom lage, fúniyóre amol goríbolla erada asé, yián nize baze, yián aññí fúni né, aññí amol goríbolla erada raikki, ar zonoré amol goríbolla buli mouka diyé, hoiyóre íba nize baze share goríbo. Nize baze ar zonor hañsé foóñsai dibo. Zibáye hoiyé íbattu hoó no foribó hotá yián. Te íbaye yó saide yián hoór. Ar zonor hañsé foóñsai diyo. Tar mani TikTokor video íba ar zonor foóñsai diyo. Tóile íba TikTok salu goríbolla. Edún gom hotá, bála hotá hoóilde bekkún ekkebaré borbad. Étolla hámica hoói de, íba zennó óibo goi, moloi sáb ó, mastor sáb ó, abed sáb ó, hé, fir sáb ó, ze sáb óibo goi. Tuñí kiyólla bála hotá hoiyó? Yián ar zonoré foóñsai de yián hoó no foré. Yiánor zoriya ehón solodde dour ibá eriye. Buijjó né? Yián kiyólla iín bekkún, ki hoitám? Hotá zedún hoó, iín de asé híba nize baze hák gorí de bóle, lu like goró, share goró, ar zonor hañsé foóñsai de yián hoó de yiánor zoriya fásek boni zagói hotá, gom hotá uddúa fásek boni zagói. Kiyólla ibá ehón dour solodde yián, endilla, foicá hamadde. Foicá hamadde, zeto bála hotá hoibo hoó, zeto bura hotá hoibo hoó, zeto nas gana, zeto dilla zinis ókkol asé share goró de. Ar zonor hañsé foóñsai de, like goró, share goró, en hoó de ba, zomana ibá ehón. Buzón né? Te étolla hoóidde hotá, gom hotá hoiyé né, bekkín hotá, ó ek hoór hotá, iín bekkún fásek ói giyói. Te iín de añáráre buzíya, buzé de maincór de endilla gorédde. Buijjó né? Buzé de maincór, buzottu de elómdar maincór de hotá yián hoó de. Tar mani íba like loi félla, share loi félla, endilla ói zargói hotá, buijjó né? Íba gom hotá hoiyé de iín uddúa, maincé fúniyóre amol no goríbo. Íba de motolobi. Íba de foicá hamaibolla hoó de, ikká zaibo hotá. Étolla hoóidde. Te ze honikka ekkán gom hotá, bála hotá hoiyó, yián ekka like goró, share goró, ar zonor hañsé foóñsai diyó, hotá yián faille beno hoiyó. Hotá lofzó íbar zoriya tuáñr edún hotá iín bekkún borbad zaibo. Cai íba Rohingya ógoi, ya gairi Rohingya ógoi. Hotá iín de asé, hon bála no. Hotá lofzó íbar zoriya tuáñr bekkún hotá sób fásek boni zagói. Ehón zomana endilla de, dour solodde endilla de. Ebbare sair mottón hobor to kúliyóre ahéri lot bai goi de saidde DMG News, DMG Media. Ere foila cúruttu gom YouTube foijjé de yián duwát failam de, iín Mog bagir fokkóttu leikké de ba. Buijjó né? Mog bagir hotá óilde, goto giyé de 2023 November loi 30 tarík loi de Mog bagir loi military loi lorai cúru óiye bóle. Rohingya ókkolore military hókumote de asé, hátiyar diyóre, mani military golar ba hátiyar diyóre Mog bagir loi maramari gorer, ar beci beci morot diye endilla hóbor diyóre uçí aiccí en hoó de ba. Toi ere foila cúruttu leikké de ba, Sheikh Mujibur leikké military mutallek, ar motto Mogor zagar maze, Mog bagi ókkolor zagar maze, Yekhain Teddo. Yekhain Teddo hoile kile buziba de hín Mog bagir fokkor media. Buijjó né, military Yekhain Teddo hoire no leké, Yekhain to bum hoire leké, ar noile Acham Badamma hoire leké, Mog bagi ókkolore, buijjó né. Toi arekkán estema gore de, masalan, fibba di, yobiya di, di lekile buziba de íba Rohingyar buwa media. Buijjó né, Rohingyar buwa media, di leke de íba. Yobiya, yobiya de. De óile íba Borma zubanor media. Íba óile Mogor óibo, ar noile Bormar óibo. De leke de íba. Buijjó né? Toi di leke de íba, Ó Rohingyar bua midiya. Mogé leke di. Zane, baral, ibá DMG midiya, ibá honna onora hoibar, DMG mani, Founder Daily News ma lagen. Zane, ehón ítara midiyar nam bodoli félaiye. Mogor midiya, ar noile Bormar midiya, ei sab, endilla buze fán koume, ar noile like share no gore dóba. Buzón né? Iín leikké hone, iín age saá foribo. Te eddur lamba fotowa iín aijjó, añí social media maze aijjó laf failam de foila motto. Zane, iín eddur lamba gorí lekí hare hoó de hoi no fari. Military lekíle Mog bagir uore zaf fore leke, Mog bagi lekíle military uore zaf fore leke. Rohingya ola buli dunuwa hóraf. Ettor ibá ekala engori leká fore. Hotá buzón né? Te Mog bagir midiya óibo, ar noile Rohingya zin Mog bagi asé, Mog bagire support gore de, ítarar midiya óibo, ítara lekí dibo de. Buzón né? Iín de asé, añárattú fúni ere na, iínottú kissú faida tuli faijjum, na iínor mutallek kissú gorí faijjum. Héçe zin Rohingya ókkol asé, híinore zarare military lot faiye, tarare military zulum gorer, bolazori military golar, Mog bagir under asé de, under asé de héçe, híinore dóri ore bolazori Mog bagi golar, Mog bagi de maiyafuain uddúa, elan goijjé de fúinna yar age. Buzón, maiyafuain uddúa military, tarare Mog bagi gola foribo. Golai no faile dec sári zagói, tuáñra héçe nai, tuáñrar kissú nai. Buzón, endi aijjó military yián no hoó. Buzón? Te iín hodin Mog bagir under or midiya, Mogor midiya ók goi, Rohingyar midiya ók goi, ze midiya ók goi, ere iín foroiyattú dobol foribo, buzón né? Daktor sáb, iín hodin ke ham nai de ham hoó de, endilla ari. Iín ere, iín hare zanar de, buzón né? Iín bekkúne zana zane ni. Military under e foijjé de Rohingya zin military under e kobza asé de cóor inor maze Aikkaf, Kyokju, endilla Maong hoó de yián. Te éçe zasé military kobza. Te éçe military under e Rohingya foijjé de inor ítara bolazori military gola. Iín de ebbare clear bekkúne zane, duniyai uddúa zane. Mog bagir under foijjé de iín bolazori maiyafuain uddúa Rohingyar maiyafuain tani. Tara Mog bagir gola no goille bongore raker, ar noile thiañ gún arilor, ar noile tuáñra dec sári zagói, inti. Buzón né? Te iín éçe ki hoitam, ó Allah. Khair, Allah khair gorouk. Tarfore Rohingyare loiyore giya dangor gula dile óibo, dangor gula, dangor gula, buzón né? Éçe hodún mazottu media, nila nila media iíne, agoron bagoron lekire uzu foicá hamar de. Mog ibá kafi, Mog añárar decor maze uwa uzani mas, uzani mas. Uzani mas abar ei biccác gorí mane, ol dórim né, bol dórim, ol dórim né, bol dórim. E media ókkolottu endilla ói giyé goi. Uggwá házar media no, buzón né?